sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Maysa manen a naimbag ken naragsak nga aldaw kadakayo amin, papagayam. Kas iti naibagak kadagiti immun-una nga upload-tayo, daytoyen ti kanito wenno gundaway a panangibasak kadagiti kablaaw ti tunggal maysa. Daytoy ket dagiti nag-comment ken nagkablaaw kadagiti napalpalabas nga aldaw. Ket no adda man nalabsak wenno saanko a naibasa, kiddawek nga ulitenyo manen ti kumablaaw, iti kasta ket maibasatayonto manen iti sumaruno nga upload-tayo. Makablaawan man ti pamilia Velasquez dita deppaar ti Al-alinao Norte, Naguilian, La Union. Hello kadakayo amin dita Barangay Al-alinao, Naguilian, La Union. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, kakabsat. Kablaaw, nagapu ken ni Ma'am Imelda Velasquez manipud Riyadh. Makablaawan met ni Ma'am Sweet Scorpio NN dita Singapore. Hello, Ma'am Sweet Scorpio. Agyamankami unay iti kanayonmo a panagdengdengngeg ken panagkom-comment. Hello met ken ni Ma'am Leonora Bautista dita Binalonan, Pangasinan. Makablaawankayo amin dita nga awan malabsan. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, Ma'am Leonora. Makablaawan met ni Sir Jaime Rodriguez, ni Kabsat Filipina Ion, ni Ma'am Grace Elizabeth dita Quirino Province, kasta metten ken ni Ma'am Marilyn Salakop. Hello met ken ni Ma'am Sally Benosa, kasta metten ken ni Kabsat Yorboy Aldrin. Hello met ken ni Ma'am Rhoda Ramos, ni Ma'am Elena M. Bernate, ni Ma'am Brenda Dugas, ken ni Ma'am RJ XB05. Agyamankami unay iti kanayon nga inkay panagdengdengngeg. Makablaawan met ni Ma'am Jonalyn Salazar dita Singapore, kasta metten ken ni Ma'am Jasmine Rivera dita Qatar. Makablaawan met ni Ma'am Joanna Alonso ken ni Ma'am Immaculada Santos. Makablaawan met ti pamilia Gutierrez dita deppaar ti Prado, Umingan, Pangasinan. Nangnangruna ken ni Ma'am Mariel Gutierrez. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, Ma'am Mariel. Hello met ken ni Ma'am Adela Vergara dita Hong Kong. Kumusta dagiti nagagaget ken naaanus nga OFWs-tayo? Agan-annadkayo koma a kanayon, papagayam. Ni Apo Dios ti adda a mangtarabay kadakayo kabayatan ti inkay panagtrabtrabaho iti adayo. Makablaawan met ni Sir Edwin Agbayani a kanayon kano ti panagdengdengngegna dita deppaar ti Alaska, USA. Hello met ken ni Ma'am Victoria Luis, kasta metten ken ni Kabsat LVD, ken ni Ma'am Mary Jane Taluyan. Hello met ken ni Ma'am Rita Valiente. Makablaawan met ni Ma'am Iosel Ocampo dita Casili, Anao, Tarlac. Makablaawan met ni Kabsat Jomari Dicano, kasta metten ken ni Ma'am Lenny Calica. Makablaawan met ni Ma'am Christine Rivera. Hello met ken ni Ma'am Aini wenno Ini Teodoro dita Hong Kong. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, kakabsat. Makablaawan met ni Ma'am Daliasat, kasta metten ken ni Ma'am Resi Takmo Aliado. Shout out kadagiti Gonzales family ken aminen a bumarangay ti Nagbakalan, Ramon, Isabela. Kablaaw manipud ken ni pagayamtayo a Resi. Makablaawan met ti pamilia Wangwang dita Bitnong, Nueva Vizcaya. Nangnangruna unay kada insan Mona Lisa ken ni Bayaw JR, ken iti sibubukel a pamiliada. Agyamankami unay iti kanayon nga inkay panagdengdengngeg. Makablaawan met ni Kabsat Casimiro Bucayo. Kasta metten ken ni Ma'am Rosalinda Calub. Hello met ken ni Ma'am Saning Marquez dita Cagayan Valley. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg dita Cagayan, Ma'am. Agyamankami unay iti anusyo nga agdengdengngeg kadagiti drama nga i-upload tayo. Sapay koma ta dikayto mauma ket itultuloyyo a suportaran daytoy a programa. Makablaawan pay ni Ma'am Lourdes Galapon, kasta metten ken ni Sir Christian Pamitan. Makablaawan met ni Ma'am Marjorie Bubila. Hello met kenka, Ma'am Marjorie. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Makablaawan met ni Ma'am Crispina Laod. Kasta metten ken ni Ma'am Marjorie Ayop dita Hong Kong. Thank you, thank you, Ma'am Marjorie. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Makablaawan met ni Sir Salcedo Mariano, ni Ma'am Releta Pascual, ni Sir Randy Ferranel, ken ni Sir Paeng Habon. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, Ma'am, Sir. Naragsak met a panagdengdengngeg kada Sir Arnel Sulaiman wenno Suliman, ni Sir Jake Olangco, kasta metten ken ni Ma'am Tessie Alvarez. Hello met ken ni Sir Justin Liamera. Makablaawan met ni Sir Eddie Minor, ni Ma'am Nena Ibing, ni Sir Dong Magsino, ni Ma'am Apolonia Manalo, ken ni Sir Ben Tagos. Hello kenka, Sir Ben. Paki-check lattan ti email ad-tayo. Mabalin nga idiayyo nga i-send ti surat wenno pakasaritaan ti biag a kayatyo a paidrama, Sir Ben. Agyamankami unay. Makablaawan met ni Ma'am Esther Draculan Esther dita Deppaar ti Abra. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg dita Abra, Ma'am Esther. Shout out kadagiti naayat a dumdumngeg kadagiti dramatayo dita Abra. Nangruna unay ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Maragsakankami unay a makaammo nga adda met agdengdengngeg kadatayo dita Deppaar ti Abra. Kinapudnona, nakapasiarkami metten dita Abra idi napan a tawen, idiay munisipio ti Daguman. Naragsak a panagdengdengngeg, kakabsat. Makablaawan met ni Ma'am Jeline Vicente, kasta metten ken ni Ma'am Marilyn Valdez. Hello met ken ni Ma'am Belinda Ramos dita Toronto, Canada. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, Ma'am Belinda. Agan-annadkayo koma a kanayon. Makablaawan met ni Kabsat Lee, kasta metten ken ni Ma'am Perlita Meriel ken ni Sir Renato Rapanot. Hello met ken ni Ma'am Cristel Joy Marba dita Mindanao. Shout out kadagiti pada nga Ilocano dita Mindanao. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, kakabsat. Makablaawan met ni Kabsat Two Tired Adventures, kasta metten ken ni Sir Alex Liorca, ni Kabsat Ilocano, ken ni Kabsat Tagaaway. Makablaawan met ni Ma'am G Bisares, kasta metten ken ni Ma'am Mary Grace Teofilo dita Deppaar ti Macau. Hello, Ma'am Grace. Agyamanak unay iti kanayon nga inka panagdengdengngeg. Makablaawan met ni Sir Reggie Baguyo, kasta metten ken ni Kabsat Shine Wanas Piayas. Hello met ken ni Ma'am Mercy Baywa, kasta metten ken ni Ma'am Ernesta Pisio. Hello met ken ni Ma'am Denilyn Mendoza dita Hong Kong. Makablaawan met ni Ma'am Elsie Sally. Hello met ken ni Ma'am Evangelista Lorenzana. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg, papagayam. Pasensiakayo la koman no adda nalabsak a diak naibasa. Ket no kasta man bilang, dikayto koma mauma a kumablaaw ken ag-comment manen iti kasta ket intay ibasa kadagiti sumarsaruno pay a dramatayo. Ken pasensiakayon kadagiti pronunciation-ko. Adda dagiti natangken ken nalukneng. Ken adda met dagiti ditay unay mai-pronounce a nagan ken apelyido. Sapay koma ta aw-awatenyo latta toy pagayamyo. Pagyamanak manen ti awan sardayna nga inkay panangtartarabay ken panangsupsuporta iti daytoy a programa. Bueno, papagayam, agingga manen inton sumaruno. Toy pagayamyo, Freya Simsim, mangibatbati iti naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.